Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Rwy ni fel teulu di bod i ffwrdd yr wythnos hon, a felly fi'n falch iawn i ddweud bod gennym ni bregethwr gwadd, sef James Circum. Mae James yn weinidog yn yr eglwys yn Crug Hywel, ac ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed yr hyn sydd gan Duw i'w ddweud wrthyn ni trwyddo fe'r bore yma. Ac wrth gwrs, ni'n gweddio bendith Duw ar y gwaith yn yr ardal honno. Felly diolch i James, diolch i eraill hefyd sydd wedi cynorthwyo gyda roi yr Oedfa at ei gilydd. Ond fi'n mynd i weddio nawr, cyflwyno'r Oedfa i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad yn harglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti am gyfle bore yma i gael clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni trwy dy air a thrwy i dy was di. Ac ni'n diolch i ti yn nawr am y gwaith i ti wedi wneud y mywyd James ac i weinidogaeth ac ni'n edrych ymlaen i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni trwyddo fe. Ni'n gweddio dy fendith di arno fe ac ar yr eglwys yn Crug Hywel ac ni'n meddwl am y gwaith rwy ti yn ei wneud yn yr ardal honno ac yn ein gwlad ni. Ni'n mor ddiolchgar i ti arglwydd fod gen ti bobl, fod gen ti dy dystiolaeth i'r arglwydd Iesu, y gwaredwr. Arglwydd, ni'n gofyn nawr dy bendydd di arno ni ac ym mhob man lle mae dy air di yn cael ei chyhoeddi o arglwydd. A wneud i nesau at y bobl, a wneud i alw pobl at y tir y hun, a wneud i ogoneddu dy enw mawr di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.
Mae'r darlleniad y bore yma'n dod o 2 Brenhinoedd, pennod 21, a'n dechrau darllen yn adnod 1. 12 mlwydd oed oedd Manasse pan ddaeth yn frenin, a phernasodd am 105 o flynyddoedd yn Jerusalem. Hefsiba oedd enw ei fam. Gwnaeth yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, yn ôl ffieiddra'r cenhedloedd a yrodd yr arglwydd allan o flaen yr Israeliaid. Ail adeiladodd yr uchelfeidd a dinistriodd ei dad Hesecia, a chododd allorau i Baal a gwneud delw o Asera, fel y gwnaeth Ahab, brenin Israel, ac ymgrymodd i holl lir nef a'i haddoli. Adeiladodd allorau yn y deml y dwedodd yr arglwydd amdani, yn Jerusalem y gosodaf fy enw. Cododd allorau i holl lir nef yn nai gyntedd y deml. Parodd i'w fab fynd trwy dan, ac arferodd hudoliaeth a swynion, a bu'n ymhel ag ysbrydion a diwyniaid. Yr oedd yn ymroi i wneud yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, i'w ddigio. Gwnaeth ddelw o Asera a'i gosod yn y deml y dywedodd yr arglwydd amdani wrth Dafydd a'i fab Solomon, yn y tŷ hwn ac yn Jerusalem, y lle a ddewisais allan o holl lwythau Israel, yr wyf am osod fy enw yn drogwyddol. Ni throf Israel allan mwyach o'r tir a roddais i'w anafiaid, ond iddynt ofalu gwneud fel gorchmynnais iddynt yn y gyfraith a roes fy ngwas Moses iddynt. Eto ni fynent wrando, ac arweiniodd Manasse hwy i ddrygioni gwaith na'r eiddo'r cenhedloedd a ddinistriodd yr arglwydd o flaen yr Israeliaid. Yna dywedodd yr arglwydd trwy ei weision y proffwydi. Am i Manasse, brenin Juda, wneud y ffieidra hwn, a gweithredu'n waith na'r amoriaid oedd ei flaen, ac arwain Juda hefyd i bechu gyda'i eilunod, fel hyn y dywed yr arglwydd, Duw Israel. Dygaf y fath ddrwg ar Jerusalem a Juda, fel y bydd yn merwino clustiau pwy bynnag a glyw. Rhoddaf ar Jerusalem yr un llinyn ag ar Samaria, a'r un mesur ag ar dŷ Ahab. Golchaf Jerusalem fel y bydd un yn golchi llestr ac yn ei droi ar ei wyneb. Byddaf yn gwrthod gweddill fetifeddiaeth, ac yn ei rhoi yn llaw ei holl adynion i fod yn anrhaith ac yn ysbail. Am ei bod wedi gwneud yr hyn sydd ddrwg yn fy ngolwg am digio. O'r dydd y daeth ei anafiaid o'r Aifft hyd heddiw. Tywallodd Manasse gymaint o waed dieog nes llenwi Jerusalem drwyddi, heb sôn am ei bechod, yn arwain Juda i bechu, a gwneud yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Am weddill hanes Manasse, a'i holl waith a'r pechu a wnaeth, Onid Duw wedi ysgrifennu yn llyfr hanesion brenhinoedd Juda. A bu farw Manasse, a'i gladdu yng ngardd ei balas, sef yng ngardd Wsa. A daeth ei fab Amon yn frenin yn ei le. Dyma gair yr arglwydd. Hebreaid 12 ac yn benodol adnod 28. Felly, gan ein bod yn derbyn teyrnas ddisigil, gadewch i ni fod yn ddiolchgar, a thrwy hynny wasanaethu Duw wrth ei fodd, a pharch ac ofn duwiol. Mae'r adnod yma yn fatgoffa i o ran adnabyddus arall o'r Beibl. Ydych chi'n cofio Iesu Grist yn adrodd dameg y 2 di? Dywedodd Iesu bod pobl sy'n gwrando ar eiriau Iesu ac yn ei fyddhau, fel rhywun sydd wedi adeiladu tŷ ar graig gyda sylfaen dda iawn iddo.
Pan ddaw storm a llifogydd, mae'r tŷ yn sefyll yn gadarn. Ond mae unrhyw un sy'n clywed geiriau Iesu Grist a ddim yn ei fyddhau iddo, fel rhywun adeiladodd ei dŷ ar brydd, heb sylfaen o gwbl. Pan ddaw'r storm a'r llifogydd, mae'r tŷ yn cael ei ddymchwel i'r llawr. Be mae hyn yn meddwl? Wel, os ydyn ni'n rhoi ein gobaith ar bethau y byd yma, bydden nhw'n cael ein siomi, achos maen nhw'n mynd ac yn dod, yn edrych yn dda, ond yn cwympo fel y tŷ ar y pridd. Ond, os ydyn ni'n rhoi ein gobaith ni yn Iesu Grist, yna rydyn ni'n rhoi ein gobaith mewn person cadarn. Gewn ni ddim ein siomi yn Iesu Grist, bydd yn sefyll am byth fel craig. Ac os byddwn ni'n wynebu profiadau anodd fel stormydd yn ein bywydau ni, gallwn ni hefyd sefyll yn gadarn yn Iesu Grist, heb gwmpo. Mae gadewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y cyfle sydd gyda ni nawr o ddod ger dy frondi, ti Duw byw, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn, y Duw nerthol, y Duw holl alluog. Ac ni'n diolch i ti bod ni'n dod, gan wybod hefyd fod ti yn Dduw sydd yn dymuno agosau ato ni. Yn Dduw sy'n dymuno dangos dy wyneb i ni. Yn Dduw sydd yn llawn gras, yn llawn cariad, yn Dduw sydd heb anghofio dy bobl. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti, mae Duw wyt ti sydd yn derbyn pechaduriaid. Ac ni'n diolch i ti bod ti'n derbyn ni ein gwrthryfel yn derbyn di. Dwi'n fod ti'n Dduw grasol. Yn wir bod ni'n cael dod at y ti bore yma, nid yn heiddiant yn hunain, ond trwy berson a gwaith a bywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod yn ei gyfiawnder e. Ni'n cyffesu bod dim byd gyda ni gynnig. Bod dim heiddiant gyda ni yn ein hunain. Hyd yn oed ein ymdrechion gorau ni. Ni'n methu. Ac arglwydd ni'n gwybod bod natur ein cylonau ni. Hyd yn oed fel Manasse yn eisiau creu eilinod, yn eisiau addoli pethau ni wedi creu yn ytrach na y Duw sydd wedi'n creu ni. O Dduw, maddau ni bod ni mor barod i dyddigio di. Trigarha wrth ni am hyd a lled ein pechod ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi danfon yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd ein pechod ni. Bod e wedi rhoi ei hun yn ein lle ni, fel bod ni'n cael holl freintiau'r ma, bod ni'n cael dy alw di yn dad, a cael dod ata ti fel plant. Yn cael nawr dod yn deisefiadau ger dy frondi. Arglwydd, ti'n gwybod yr hyn ni'n brofi y bore yma, ac ni'n dod ger dy frondi nawr a'n yr cyfan sydd gyda ni yn gweddio wrth ni rhoi nhw yn saff gyda ti, yn gweddio neu di trigarhau wrthon ni a'n bywhau ni. O Dduw, ni'n gweddio ti bywhau dy waith yno ni, bywhau dy waith
o fewn deglwys di, yn eglwys ni, yn ein gwlad ni, ac yn wir ar hyd y lled y byd. Ni'n gweddio byddwn ni'n clywed am waith mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n gweld hynny gyda'n llygad yn hunain, yn ein gwlad ni. O Dduw, ni'n gweddio ti fendithio dy air ni bore yma. Bydde fe'n fywyd i ni, bydde fe'n fwyd a diod i ni, a bod ni'n cael gwledda arna ti gyda'n gilydd wrth i ni wrando ac ymateb i thair ti. O Dduw, bydde di fe ddod nerth yr ysbryd gyda dawdurdod di a peri bod ni yn troi ac yn daddoli di wrth ein bodd yn dy ganmol di ac yn cysegru'n hunain ger dy fron di mwyn rhoi'n hunain i dy waith di. Felly derbyn ni, maddau ni yn cymwyddau a bendithio ni'n gofyn a bydde ni bendithio dy enw di a gogoneddi enw Crist mawl iddo fe. Amen. Wel, diolch i ti Emyr ar hynuriad yng Nghaerdydd. Pleser mae ei fi ymuno â chi y bore yma. James Cwmpawd, un o Gwmtawe, a dod â cyfarchion o Capel Crist yng Nghrug Hywel. Wy'n gyfarwydd â'r gwaith yr Efengil yn Gaerdydd. Byddai'n diolchgar a llawenhau trwy mywyd, really, am glywed Mr Williams yn pregethu i'r mudiad lan y Merthyr yn canolfan Hamdden Rhyd y Ca. Wi ddim yn hoffi mynd i canolfan oedd Hamdden yn arferol, ond pleser. I dweud y gwir, cysges i trwy bregaeth yn y Brynawn, ond yn y nos cytios diwa fi, a dyma fe'n arwen fi ata e. Wel, diolch i Rodri hefyd am ddarllen o'r Beibl. Wy'n mynd i godi lan gyda'r bregaeth nawr, ac ni'n mynd i edrych ar gras diw, neu gras tramgwyddus diw y mywyd Manasse. Wel, Alexander Mary yw ei henw. Fe anwyd yn 1926 ac
Elizabeth yw fel i ni'n ei hadnabod hi, brenhines Pryden, pennaeth y gymanwlad, uchaf lywodraethwr, yr eglwys. Hi sy'n byw mewn palas neu castell ar y foment, ac mae wedi byw yn hir, ac mae ei fywyd wedi bod yn eithaf esmwyth. Dim rhaid boddran am pris rhywbeth. Mae lle eitha ffansi gyda'i fab hefyd. Lawr yr hewl, lawr yn myddfau. Wel, gath Manasse, brenin Israel dechreuad da i'w fywyd hefyd. Roedd ei dad ein frenin a dim rhaid boddran am pris dim. Ond yn fwy pwysig na ni, roedd e'n gredwr a dilynwr yn niw. I ni'n deall felly mae Manasse'n freintiedig wedi cael riant oedd yn credu yn y Duw byw. I ni'n darllen yn y gair gwnaeth Hesecaia ar hyn oedd yn uniawn yng ngolwg yr arglwydd, ac yn ymddiried yn yr arglwydd Duw Israel. Ni'n gweld fod e'n glynu i ddiwiro wrth yr arglwydd a cadwodd ei archmynion, llwyddau ymhopeth a wnau, a trawodd y Philistiaid. Wel, oedd ei dad ddim yn berffaith, wrth gwrs, ac mae pennod 20 yn amlygu ar ei walle. Ond roedd dad, fel dad, roedd e'n caru'r arglwydd ac yn caru ei fab Manasse. A dyma Manasse'n tyfu lan yn y palas gyda riant sy'n darllen y gair, yn gweddio drosto ac yn siŵr o adrodd gras yr arglwydd. Mae'n swnio fel rhai o'n teuluoedd ni ond yw e. Wel, ar wahân i'r palas. Ond yn anhebyg i Elizabeth, cael dechreuad da, penderfynodd Manasse ddim i ddilyn patrwn ffydd i dad, na dilyn yr arglwydd. Ath ymlaen i arwain Israel yn frenin yn hirach na neb. Ond mi fydd Manasse wastod i chofio fel dyn drwg. Roedd yn pechadur gwarthus. A gad i ni edrych ar y tystiolaeth. Mae adnod 2 yn dweud wrthon ni, gwnaeth yr hyn oedd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, yn ôl ffïaidd dra'r cenhedloedd. Understatement yw beth maen nhw'n galw hwnna yn Saesneg. Yn lle bod yn warcheidwad y ffydd a sicrhau addoliad pyr, dyma fe'n wneud y gyferbyn ac arwain y bobl yng nghyfeiriad arall. Cododd allorau i Baal a gwneud delw o Asera fel y brenin drwg. A hefyd ymgrymodd i holl lir nef a'i haddoli. New Age. Gwnaeth a wnaeth y deml cyn gwthio'i fab i'r tân mewn aberth arswyd i'r diwiau drwg. Fe oedd y gweitha. Fe oedd y gweithaf. Roedd na ddim un brenin fel hwn, fel i bod yn ymgeisio i difodi delwedd Duw. Mi roedd e'n bechadur tramgwydd. Nawr, fod tad Manasse wedi gwneud gwaith da, diwygiadwr bach o beth ni'n gweld ym mhennod 18. Mae Manasse yn datod mewn datglymu gwaith yn syth. Na siom. Yn lle sgrifennu mas copi personol o gyfraith Duw, mae'n ceisio dileu neu tipecs o Duw mas o'i feddwl. Falle fe oedd yn gyfrifol am fynd â'r Beibl o'r deml nes bod Jesaia yn ei ddarganfod mewn amser Duw.
A mae dylanwad Manasse mor gryf fel bod e'n arwen bobl i ddigroni gwaith. Hynny yw, cenhedloedd a ddinistiodd yr arglwydd o'r flan. Dyma cymynrodd Manasse, legacy, ynddo fe? Dyma'i legacy. Dyma pa mor dwfn i pechod mae e'n arwain Israel. Os oedd Manasse yn cael arolygiad, petai estyn yn ei asesu brenhinoedd, fe fyddai'n cael sgôr i'r uchaf posibl fel y brenin sy'n defnyddio'i dylanwad, ond y marc gwaethaf am i ble mae'n arwain y bobl. Mae'n sylfaen ofnadw. Dylen ni ofyn Rodri. Special measures. Dyma'r mes mae'r bychan wedi mynd â ni. Roedd Manasse yn bechadur dramgwydd. Ond, a dyma ond mawr, nid hyn yw diwedd y stori. Nawr, trwch a fi i 2 Chronicle 33. Byddwch chi'n cofio, bydd Chronicle i sgrifennu ar ôl yr artudiaeth. Felly i esbonio tipyn mwy, neu i pwysleisio rai o'r hanes i rai oedd yn clywed am y tro cyntaf. A dyma ni'n gweld tipyn arall o'r stori. Dau Chronicle 33, adnod 10. I'r arglwydd lefaru wrth Manasse a'i bobl, ni wrandawsant. Dim surprise. Yna anfonodd yr arglwydd swyddogion byddin brenin Assyria yn ei herbyn. Daliasont hwy Manasse a bachau a roi mewn gyfynnau pres a mynd ag ef i Babylon. Yn ei gyfyngder gweddiodd Manasse ar yr arglwydd ei dduw, a'i ddarostwng ei hun o flaen Duw a'i hynafiaid. A pan weddiodd arno, trigarhaodd Duw wrtho, gwrandawodd arno. Mae adnodau 1 i 9 o Chronicle 23 yn ailadrodd yr hanes i ni'n gyfarwydd â. Ond gwrandewch yr adnod 10 ac ymlaen. Mae'n dangos prydferthrwydd a mawrhydi'r arglwydd. Wrth i chi weld a gwrando ar yr hanes, mae'n cymryd i anadl chi ffwrdd. Fel y rhai sy'n gadael y mwg o Caerdydd a dod lan ac yn nadlu'r awyr ffres yn Grig Hywel. A wy'n gwybod wy'n gwybod y rhai sy'n dod lan. Mae'n cymryd eich anadl i ffwrdd. A dyma beth dylen ni gweld, y cynsyrn yr arglwydd tuag at rhywun fel Manasse. Nawr, dyle hwn ddweud rhywbeth wrtho ni a mae'n Duw ni. Yn gyntaf, mae Duw ni siarad yn llefaru wrtho, yn danfon proffwydo i'w anerch, ac wedyn mae Duw'n actio. Mae'n symud i amgylchedd a'i sefyllfa, adnod 11, danfonodd yr arglwydd swyddogion byddin y brenin Assyria i'w herbyn, a'i ddal mewn bachau trwy drwyn a rhoi gyfynnau pres. Na chwilydd, na dyrostwng i'r bychan balch. Ond, pa mor garedig yw Duw. Rwy'n siŵr pan oedd Manasse yn mapio ei fywyd mas, roedd e ddim yn gweld syniad am rhywbeth fel hyn i ddigwydd. Ond mawr, dyma caredigaeth Duw wrth gyfael yn ei fywyd.
gras Duw sydd ar waith. Ar ôl y geiriau, mae'n Duw'n danfon hit squad i ddalu sylw. Gwelwch, dyma Duw. Duw yn cymryd y blaengaredd. Initiative. Marco drigaredd Duw yw hwn, a felly mae'n gweithio i gostyngu Manasse. Mor drist. Bachau yn sifflaf i draed. Nid y tragod neu y tragedy yw hwn. Dyma'r arglwydd yn gweithio ar gyfer achub rhywun fel hwn. Nid interlude bach yn stori brin. Dyma'r crescendo mae'n arwen lan i'r foment fawr. Yn lle yr arglwydd gadael Manasse fel oedd, mae'n gweithio dros tragwyddoldeb. Mae'n taflu llinyn iddo. Bad achub arall i'r pechadur gwael. Ond sut fydde fe'n ymateb? Wel, yn adnod 10, yn ei gyfyngder, gweddiodd Manasse ar yr arglwydd Dduw. Adnod 13. Mae'n darostwng ei hun o flaen Duw. Mae'n darostwng ei hun fel y mab yfradlon, neu'r mab colledig, ynddo fe? Fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn erbyn di. Nid o'i fe mwyach yn haeddi fy ngalw'n mab, ond tosturiodd wrtho, redodd y tad ato, roedd ei freichiau o amgylch i gwddmau gysanu. Dyma agwedd y tad. Wrth rhywun fel Manasse. A da fe, ond yw wedi mynd yn rhy bell. Dyma pechadur gwael. Dyma un mor wael. Dyma'ch quotation Saesneg am y dydd. Manasse plumbed the depths of evil in an unprecedented and particularly grievous way, and did so for a prolonged period of time. Dyna bechadur. Dyma bechadur, ond un yn ffindo gobeith. Mae'n gweddio. Pwy fydde meddwl bydde ein troi at yr arglwydd? Gilech chi well odds ar Cymru'n ennill yr Euros, na rhywun fel Manasse yn troi yn gredinwr. Ac mae'r arglwydd yn ei rindo, ac yn ei symud, ac yn rhoi ail gyfle i'r crwt. Gaf i ofyn. Ydych chi'n credu bod e'n deg? Ydw e'n iawn? Dim ond wrth i ni gofio pa mor graslon yw Duw, pa mor hardd a'i ras, i ni ddeall e'n iawn. Dyma pa mor dda yw'r newyddion. Newyddion braf a ddaeth i'n bro. Mae'n anhygoel. Gallwn feddwl bydde Manasse wedi pasio'r pwynt o no return, delio dy'r diafol, tretio Duw a'i allor yn werthus a hwn, hyd yn oed hwn, yn dechrau ar gwaith drwg, cyn dechrau ar y gwaith drwg. Fel mod e'n trio ymestyn mor bell i weld pa mor bell wrtho Duw allai fe mynd. Ond, dyma fe nawr ar ei bengliniau yn gweddio am y Duw ni chlywed. Dyma gras tramgwyddus. Mae'n edifarhau yn anffugol. Mae'n troi ac i ni'n gweld yn adrodd 40, 15 ac 15. Nid iawn yw hwn, nid trio talu nôl o dyw e'n neud. Ond adferiad, ynddo fe? Restitution. Nid trio ennill gobeith gyda Duw mae'n neud, ond yn byw yn iawn. Wel, bych chi'n meddwl mae rhywun fel hyn, mae stori fel hyn yn... mae'r sioc yn rhy fawr, ynddo fe? A beth fydde rhywun fel Manasse yn gwybod?
pob braint, yn y palas, llyfrgell, llyfrau, proffwydi'n barod I ddod unrhyw bryd. Yn yr Hen Testament yn y Salmau, I ni'n darllen geiriau fel hyn. A mae'n diw ni, Salm 103, trigarog a graslon yw'r arglwydd, araf I ddigio a llawn ffyddlondeb. I ni gweld yr un yn 145 yn di ni, yr un geiriau. Dyma diw trigarog a graslon yw'r arglwydd. Nid dim ond hyd yn oed yn dyla pethau nôl, breintiau nôl. Mae'n rhoi a rhoi a rhoi. A dyma brenin arall nawr, brenin Dafydd sy'n galw mas. Fi'n cofio yn Salm 51, bydd drigarodd wrthyf o ddiw yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, dy laif yn rhoseddau. A fel bod Manasen gweddio, a golcha fi'n lan, glanha fi o mhechod, a mae fy mhechod yn wastad gyda fi. A dyma Dafydd yn wybod, a Manase. Ond beth amdana ni, oedden ni'n gwybod. Dyma ni'n gwybod y stad I ni, a ni'n meddwl falle bydde ddim yn deall lot o Beibl hyd yn oed yn yr Hen Testament. Felly dim ond tipyn bach o diwnyddiaeth, ond bydde ddim fel na. Mae'n siŵr gallai Manase deall fel bydde Paul yn dweud yn y Testament Newydd. Mae'n gwybod ysdim gobeith heb rhywun. Mae rhaid I rhywun wneud y peth iawn. A mae barn Duw am I fod e'n farw yn geithwas ac wedi gyndemio. Mae'n timlo ni yn diwedd. Mae'n timlo fel geithwas. Mae wedi torri gyfraith Duw. Ni'n cwmpo'n fyr o safon Duw. A mae Manase wedi bod yn anifydd ac o dan diofaint, digofaint Duw. Ond mawr eto, ond mae Duw'n drigaredd. Mae'n geriadus a graslon. Ac fod y brenin yn geithwas i'r Asyriad, wel, mae'n mwy ofnus fo'n geithwas i'r diafol. Yr unig peth all newid yw tosturi. Rhywun yw I droi o'i falchder ac ofyn am fyddeiant. Cydnabod taw, sy o le. Nid dim ond wedi wneud pethau gwael. Nid wneud dewisiadau anoeth. Ond mae mas o le. Mae rhaid I a edi farhau a derbyn meddaiant Duw. Fel o'n I wedi gweud y mab y fradlon. Dyma beth mae'r arglwydd Iesu yn ei wneud yn y fe yw'r un sy'n dod. Fe yw'r un, mae'n edrych am fe yw'r un sy'n mynd I delio nid ar poen ond ar pechod yn fe. Ond dyma arglwydd Iesu'n gweud, deiwch at y fi. I bawb sy'n flinedig ac yn llwythog ac fe roddaf orffwys I chi. A dyma beth I ni'n gweld y mywyd Manase. Gallwn ni canu emynau, gallwn ni am Manase, am Mair Magdalen, a beth am golchi fe yn lan. Wel, dyma beth I ni'n gweld. A fi'n siŵr taw un llawn moli, un yn hapus fydde fe. O'n i'n trio meddwl am yr emynes I gael ei sgrifennu os gwelir fi pechadur, ynddo fe? Dyma beth allai fe ddweud, os do fi trwy'r anialwch, rhyfedda fydd dy ras am hynau dilynyddwch, rôl ganwaith golli mas, y maglau wedi ei torri. Am drad yn gwybod, na fe o'n bachyn drwy ni, maglau rownd I drad. Ond os gwelir fi fel hynny, tragwyddol foli a fydd. Fel nani Crig y Bar, efe? Na un oedd yn llawn moli heintus,
David Jones, ond chi'n ffindo weithiau mae rhywun ar yr internet yma yn sgrifennu ar emynau. A dyma beth i chi'n darllen am David Jones, yn dyfe. Wel, John Newton yw'r un mae'r Saeson yn siarad am. John Newton sy'n gallu gweud, oh, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like thee. O dyma David Jones wedi, dyma cyfaill haiddi gari am golgfori fwy na'r un. Prynu bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed a'i hun. So, wy'n siŵr bydde Manasseh, fel o'n i wedi gweud, nani yn gweud, frodych dewch llawen hewch. Diolchwch iddo byth na ddewch. Siwr i chi'n cadw lawr? Siwr i ni'n cadw na tu fewn? O, beth mae'r arglwydd wedi wneud i ni, troson ni. Wel, llawenhau. Llawenhau. Diolch ato fe am ei ras. Molwch gyda ni. Wel, diolch am ymuno â ni unwaith eto. Cofiwch os oes da chi unrhyw gwestiynau neu os gallwn ni fel eglwys eich gwasanaethu chi mewn unrhyw fodd, plis cysylltwch â ni.